Good Good afternoon, afternoon, everyone. everyone. For this afternoon, before we begin our orientation, we would like to show you a very short video that will help us understand what will we be doing for this term. So please watch and listen. Thank you.มันตั้งไม่ได้มันลื่นDid you enjoy that video? So this is our Playing in Nature video. Maybe it happened around 4 years ago, but for today, as we start our orientation, we are going to start with our integrated subject. So again, if you don't know me, my name is Teacher Zen, and welcome to EP1 Parents Orientation. I hope you and the kids had a good break. So we will welcome you with this. For our first subject, we are going to talk about our integrated class. So the theme for this term will be playing in different weather and seasons. For this term, our students will learn to observe and describe different types of clouds and connect them to the changes in weather. Our kids will keep track of the daily conditions by recording the clouds, the soil, the temperature, the trees, and the water levels. They will also try to explore how the Earth's movement causes day and night and the seasons, and they will compare weather in different places through simple field studies. They will also practice responsibility by preparing for field trips or field studies. I know that it probably will be the first term that your kids will be doing their field study. So this is going to be super exciting for them. They will also try to work together to create games for each season and learn how to take care of themselves by choosing the right clothes and habits for different weather. They will organize or recognize how the changes in nature affect the way people work and play outdoors and learn how to adapt while still enjoying this season. And most importantly, our students will show appreciation and care for nature and their surroundings. So, playing in different weather and seasons. Next, please. So, for this term, we are going to have two competencies. The first set of competencies will be our science competencies. We will start with planning and carrying out investigation, so that the students can produce different data to serve as the basis for evidence to answer several questions that we have. So they will also analyze and interpret data because they need to look for patterns and think about what the information might mean for the world around them. And lastly, the students will be developing and using different models to base or develop a simple model based on an evidence to represent a proposed object or tool. So it sounds complicated, but we will explain that a little bit more later. Let's go to the next one.
We also have our social studies competency. It is about understanding the context and structure of relationships at the family, community, and social levels in daily life by taking responsibility and knowing how to understand that each community and society has systems and regulations for living together um, in the classroom under agreements, regulations, and rules, and for them to understand their duties and responsibilities while living together, working together in their community and their society in a normal and happy way. So that's for our social studies competency. Now you might say, Teacher Zen, we want to know what are we learning for this term? So next slide, please. I will be explaining to you 4 different phases for our integrated class. So our phase 1 is about the weather and our world. So for this one, our kids will become young explorers of nature. They will learn about the soil, the water, the sky, the temperature, and they need to understand how these affect their daily lives, just like today. Today, it's my first time to see the kids take out their raincoats because they figured out that it's a rainy day. They need to take care of themselves. Through outdoor activities, simple experiments and reflections, the students will begin to see connections between what they experience and the reason behind all of this. So for an example, our concrete experience for this week will be students will have picnic outdoors and they will try to lie on the grass and watch the clouds and draw everything that they see. First, they will observe and they will draw. Then they will answer some questions. So, what shapes are the clouds today? Are they white? Are they gray? Are they dark? How did you feel while looking at the sky? What are your feelings? And after answering all these questions, they will conclude that, oh, teachers and different clouds have different shapes, they have different colors, and they have their own names, and that they are associated with a certain type of weather. For example, if you see a nimbus cloud in the sky, the kids will have this memory, oh, nimbus cloud is actually associated with a rainy day. So that's what they will be doing. Our output for this one is that the kids will be creating their weather diary. Every day they will be taking notes. They will observe the sky and they will try to predict the weather, and they will think about how to test all these predictions that they have. This is our phase 1. Next slide, please. For phase 1, we also have different fun experiments for our kids. Like what I've said, we are going to have a fun cloud in a jar experiment so that the students can see how clouds are formed and so that they will learn the basic steps of the water cycle. They will also create their simple water cycle drawings, and they will try to connect what they see in class with the real clouds in the sky. Apart from that, since we're also learning about soil and environment, the students will try to collect soil from different places in school so that they can compare what happens to it in the sun or in the shade. We will also learn how to use and how to read thermometers to check the differences. And they will learn how the weather changes the soil. So this is basically what our phase 1 is about. It's more of learning and gaining the skill of observation, analyzing and gathering data. For our phase 2, it's about adapting to the rainy season. A while ago, I already mentioned to you that the kids will have their very first field study. So for this phase, they will try to connect their classroom learning to the real world by comparing different environments. And they will explore how weather affects daily life and discover ways to take care of themselves while still having fun outdoors. So our concrete experience for this phase will be the students are going to visit a park not very far from school, the Tonburirom Park. Maybe you've been there. We've seen parents jogging, walking around that park. And the kids will try to observe the clouds, the soil, the plants, and the water levels. But another important thing is that before the trip, the students need to plan
what they need to bring. So for this one, I would like to ask the cooperation of the parents. Please don't coach your children, okay? They need to actually figure it out. What do I need? If I'm going out of the school without my mom, only my friends and my teachers, what do I need to bring? What do I need to wear? Okay, so that's our concrete experience. After that, the students will try to reflect. What are the signs of the rainy seasons that we found in the park? What did we notice about the soil, the trees, the water level, and the temperature? Then the students will create their abstract and they will say, oh, I think teacher, if in both places, in our school and in Tonburiran Park, it's both rainy, then it shows a seasonal pattern. The kids need to identify what is the current season. And they need to understand how rain affects soil, water, plants, and many places. For this one, the students will be recording their findings in their field study workbook, and they will reflect on what they brought. Like, did a raincoat really help me while I was going on a trip? Or should I not bring that next time? Okay, so that's for our second term, second phase, I mean. Next, please. Okay, the phase two has another part. First, they will go on a field study, and then second, they will try to play different games while taking care of themselves. The students will brainstorm and try out different games that they can play during the season. They will then reflect, was the game fun in the rainy weather? Was it safe? What things do they need? Okay, so they will reflect on that, and their abstract conceptualization will be, oh, some games work best in rainy weather, but it depends on what we prepare. Did we prepare the right clothes? Did we prepare the right materials? And that weather changes what is possible or safe outdoors. For our active experimentation, the students will then ask, by the end of this phase, why are some days hotter or cooler? Why is it while I'm playing outside in the morning, it's nice, but when it's the afternoon, it becomes really hot? Why is it like that? They need to find answer for that. And we will now go to the third phase. Next slide, please. Phase 3 is very scientific because we are going to learn about the Earth's movement, including the reason for day and night, and the reason why we have seasons. So the students build on their weather observation by exploring how the Earth's rotation and revolution affect daily and seasonal changes. Through different movements, experiments, and hands-on activities, they begin to understand big scientific ideas in a simple and concrete way. So, what is our concrete experience? For this one, the students need to understand how day and night occurs. So we will have a simple experiment where the one child will act out as Earth and the other one will act out as the sun. One of them will have the flashlight while the other kid spins. The students see when it is day and when it is night. Now, they need to answer, what happened when the Earth faced the sun? And what happened when it turned away? How does the weather feel during the day and during at night? When is the temperature high? When is the temperature low? Then the students will create this concept that, oh, the Earth actually rotates once a day and it creates day and night. Daytime is usually brighter and hotter, while the nighttime is actually cooler and darker. Now, we don't stop there. We will have another class discussion, and the students might ask, if the rotation of the Earth makes day and night, what makes seasons? So then we will try to explore a little bit more about day and night, the rotation and revolution, and hopefully seasons. Next slide, please. Now, it's not yet the end because in phase 4, we will be observing the change and caring for nature. For this one, the students will then try to observe a little bit more.
So they will return to Tonborirom Park for another field study, and they will try to observe again the soil, the water, the trees, the sky, and the temperature. Teachers, and why do they have to go back? Because the students need to understand that seasonal change is actually a process. It's not just one moment, and that humans and nature are actually deeply connected. The students will then compare their week 4, their first field study, and their week 9 or 10 notes, their present field study observation, and they will try to answer the question, what changed? Did the puddles dry up? Did the trees look different? Was the air hotter or was it cooler? So they will reflect about it, and then they will create this concept that, oh, seasons shift gradually. For example, the soil gets drier and that there is more sunlight as the rainy season ends. And to get our value, the students also need to discuss, how are humans actually affected by the changes in weather and seasons? The students will try to go back to all their experiences, go back and then check for the answers to their questions. In the end, they will have a reflection in action that they will go on a final weather walk to see how the season affects people, plants, and animals in the school. The students will also reflect on how humans depend on nature, okay, and also have the responsibility to take care of it. Of course, we cannot just take from nature. Humans also have a big responsibility in taking care of our nature. So to put their learning into action, they will carry out a school care project, and they will try to share their projects during Vietnam through posters, songs, or skits. If you will look here, the students will reflect and discuss about the similarities and differences of each season, and they will share about their connections of weather, plants, and humans. Wow. A lot of things, right, parents? But don't worry, we will try to help your kids understand all these big concepts and make sure that it relates to them. And that is our integrated class. We are now going to English. Here is Teacher Steph. Okay, good afternoon, everyone. So lovely to see you all again. Like Teacher Zen said, I am Teacher Steph, and today I will be discussing the curriculum for English this term. So our theme for this term is exploring the world around me. So the concept for this is that our first graders will understand and explore the world around them by learning about their environment, including their homes, the clothes they wear, and their toys, and the natural environment around them. They will engage in hands-on experiences and activities such as exploring nature and reading and writing stories, which will help them connect their learning to real life. Next slide, please. So you might be asking, what are some outcomes or what are some goals for the term? So similarly, like I just said, students will develop a deeper understanding of the world around them. They will learn how to take care of their items, such as household items, their clothes, toys, and themselves throughout the day. Learning about sharing and the joys that come from being together and playing together. They will build confidence in using English by expressing themselves clearly when describing each of these topics. Students will learn vocabulary related to these three topics, while understanding key grammar concepts such as singular and plural nouns and action words. Through guided activities, students will develop their speaking, writing, listening, and reading skills by asking and answering simple questions, using basic sentence patterns, and writing short sentences. Next slide, please. So, like integrated,
we have broken each of these down into phases. So our first phase is my home. So the students during this phase will be learning about the different rooms in the home, what they can do there, and what can they find there. They will first explore our classroom. We will convert our classroom into a home, and the students will be able to play, and we will discuss about what do they see, what can we do in this room. Next, we will talk about some questions that they might think about, like what rooms do you see, what can you do in the room, what's there, and what's the same at your house? Is it the same? Is it different? And then we will move to our abstract conceptualization. What do we want them to start thinking about? We want them to think about how there are a multitude of different types of houses. Some are big, some are small, some are different shapes. Some are on land, some are in water. Moving into our active experimentation from this, students will then match various items found in a home to the appropriate room. They will describe each room and the items found along with it and what they can do, sharing about their own favorite room as well. Next one, please. Our next phase is all about toys. So for this phase, students will bring in their favorite toy. We will talk about its name, describe it, talking about colors, shapes, and sizes. Some questions we might be thinking about during this phase are, what kind of toys did you bring? Why do you like it? What toys do you like to play with? And can we share our toys with others? And why is that fun? Then we will talk about how there are different types of toys. They differ in shape, in size. Some toys can be bought and some toys can be made. So this really goes hand in hand with our integrated lessons as well, as we will be playing in nature and having fun. So this will go, like I said, hand in hand. Then we will be talking about how the students will write their own sentences about their favorite toy, why they think it's so special to them. And then they will present this, talk about their favorite toy, share it to the class, so that their friends can also see what they enjoy as well. Next slide, please. Our last phase for this term is phase 3, clothes. In this phase, we'll be talking about different types of clothes through various different activities. Our first activity will be the students will learn about different kinds of clothes through a fun puppet show. Students will identify and name different clothes, and when do they wear these clothes? Is it clothes that will help them to stay warm, or is it clothes that will help them to stay cool? Some questions we might ask are, what clothes are you wearing today? How do you feel in them? Are you hot? Are you cold? What color are your clothes? The students will then think about how there are different types of clothes. We use them in different seasons. We can take care of our clothes by being careful and mindful of activities we do wearing our clothes. For example, this term we will be playing outside quite a lot. And so the students will need to be mindful of, oh, if it's raining, my clothes might get wet. So I might need to bring another change of clothes. Or, oh, we might be playing and it might be muddy. So I need to remember, oh, my clothes might get muddy as well. So I might need to change again. Things like this. So then our output for this term, or excuse me, for this phase, the students will create and wear their favorite outfit, and we will have a fun fashion show where the students will be able to describe the outfit they wear and share it with the class, which will be very, very fun. Next slide, please. So our outputs, like I said, we will have quite a few this term. We have what's in the house, our favorite room, our season's fashion show. Again, we will be having quite a bit of phonics as well. So we will be having phonics assessments through reading stories, similar to the practices that we had been sending home previously. They will have their My Special Toy show and tell, and they will also be writing their own story this term. Very exciting as well.
Next slide, please. So you might be asking, Teacher Steph, what are your competencies this term? Similar to last term, we have quite a few again as well. So our first is oral language. This consists of speaking and listening. Are the students able to retain what they're hearing, and are they able to express their feelings well? This is this competency. For visual language, this is about viewing and presenting. Are the students able to stand properly? Are they able to share? And are they able to look at stories like picture books and share their favorite things? For written language, we have written language reading. This is, can they listen attentively, respond to stories, and make connections to their own personal lives? Next slide, please. Then we have written language writing. This is where they will be taking what they want to express and putting it to paper. So expressing themselves and talking about stories as well. For grammar, again, they will be working on handwriting, so working on upper and lowercase letters, using frequently occurring nouns and verbs, persons, places, things, and action words, capitalizing the first word of the sentence, days of the week, names, months of the years, and also using proper punctuation. So remembering our full stops at the end of a sentence, remembering spacing in between the words, things like this. And then finally, we have our phonics, where we'll be applying taught strategies of phonics and word recognition to contribute to fluency. Next slide, please. So phonics this term, we've also broken this down into 3 phases. So for phase 1, the letter sounds that we will be working on are G, O, C, K, and CK combined. We also will be working on some sight words as well. For this phase, we'll be working on we, me, I, he, she, be, are, they, their, you, my, was, they, all, and here. For the second phase, we have another set of letters that we'll be working on. We'll be working with letters E, U, R, H, B, and F, along with another set of sight words as well. These we will be adding words to help them with their tasks. So you see words like write and draw, listen, read, and answer. For phase 3, we will be discussing letter sounds L, J, V, W, X, Y, and Z, along with sight words like said, so, have, like, come, some, were, there, little, one, do, out, and are. Next slide, please. Another thing that we will be introducing this term is reading logs. Reading logs are really, really fun and really important for developing reading fluency for young learners. Can you go to the next slide, please? So you might be asking, why reading at home? There's a multitude of different reasons why we want to support this, not only at school, but at home as well. Some reasons are, it helps to expand vocabulary and language for young learners. It enhances reading comprehension. It develops critical thinking, develops concentration, having to sit down and listen to a story. It builds background knowledge. It helps them to think and to apply that knowledge to their day-to-day life. It helps to foster empathy and emotional awareness. And it strengthens family bonds and creates a love for reading. So this term, students will be asked to pick out a book from the library, take it home, and read it with a parent or by themselves if they so choose. They will be asked to find their favorite part of the story, think about it. They will be asked to draw their favorite part and maybe write 1 to 2 short sentences about why it was their favorite. So with this, we've also asked for a bit of help at home as well.
we ask that when we send home reading logs, to help your students to read the story, ask them questions about the book. Who are some of the characters? What happened? Things like this. As we've said, this helps to create enhanced reading comprehension and also to help foster, like we said, their reading fluency as well. So we ask for a bit of help with this. Yes, what else? Next slide, please. Ah, okay, that is our last slide. So thank you so much for listening, and I will now hand it over to Kutik. Thank you so much. สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะคะคุณพ่อคุณแม่และเด็กๆนะไม่รู้ถึงบ้านกันหรือยังนะคะ สภาพอากาศตอนนี้ที่โรงเรียนนี่เหมือนฝนจะตกเนาะก็เข้ากับธีมของเรานะคะ ภาษาไทยเทอมนี้นะคะ ไม่รู้มีเด็กๆนั่งฟังกันอยู่หรือเปล่านะ นิทานฤดูฝนกับเรื่องเล่าของฉันชื่อธีมของเทอมนี้ฟังแล้วพอจะรู้เนาะว่าอะไรเป็นขาเข้าอะไรเป็นขาออกนะคะเป้าหมายของเราในเทอมนี้นะคะ เราก็ต้องการให้นักเรียนเนี่ยพัฒนาทักษะกันฟังพูดอ่านเขียนนะคะฟังพูดอ่านเขียนยังไง ก็คือนำชุดคำที่ได้จากการฟังนิทานที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับฤดูฝนนี่แหละนะคะเอามาแต่งเป็นนิทานของตนเอง ใช้คำศัพท์แต่งไว้ในนิทานแล้วก็สามารถพูดเล่าให้ผู้อื่นฟังได้นะคะวาดภาพประกอบออกมาเป็นรูปแบบของนิทาน4ช่องที่จะเป็นผลงานในตอนท้ายเทอมในตัวนิทาน4ช่องเนี่ยเด็กๆเขาอาจจะลองเขียนเป็นคำอธิบายสั้นๆเอาไว้ใต้ภาพนะคะแม้จะไม่ได้เขียนเป็นเนื้อเรื่องยาวๆก็ตามแต่เราอาจจะใช้วิธีการเล่านะคะเล่าโดยละเอียดเล่าให้เห็นภาพเล่าให้เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นมีอะไรบ้างให้เป็นนิทานฤดูฝนของเขาอ่านชุดคำฤดูฝนด้วยความมั่นใจเนาะเพราะว่าเราฟังจากนิทานเราเอามาฝึกใช้อธิบายสภาพอากาศในได้ตรงตามความเป็นจริงแล้วเราก็จะต้องอ่านคำเหล่านั้นด้วยคุ้นตาด้วยอ่านกันบ่อยๆนะคะหลังจากนั้นก็อ่านออกเสียงเรื่องสั้นที่มาจากการวิเคราะห์สระในขณะที่เราฟังนิทานไปมันก็จะมีคำศัพท์ต่างๆที่เราจะนำมาร่วมกันวิเคราะห์เป็นสระที่เราจะเรียนในเทอมนี้นะคะรวมถึงหลักภาษาแล้วก็อ่านและเขียนคำในสระที่เราเรียนกันนั่นแหละ next slide please แบ่งเป็น3ตอนง่ายๆนะคะในช่วงแรกก็จะเป็นตอนนิทานนะคะตอนที่2ก็จะเป็นฤดูฝนแล้วก็ตอนที่3ก็จะเป็นช่วงขาออกนะเรื่องเล่าของฉันในช่วงนิทานเนี่ยนะคะก็จะมีเป็นช่วงที่ซึมซับขาเข้าซึมซับคำศัพท์ต่างๆรวมถึงวิเคราะห์องค์ประกอบของนิทานนะคะจะทำควบคู่กันไปเมื่อเด็กๆได้คำศัพท์แล้วเนี่ยเขาก็จะมาเปรียบเทียบความเหมือนความต่างระหว่างสถานการณ์สภาพอากาศสภาพธรรมชาติสิ่งแวดล้อมในนิทานแล้วเรามามองซิว่านอกหน้าต่างเรามันเป็นยังไงมันเหมือนมันต่างกันอย่างไรนะคะให้เด็กๆสังเกตแล้วก็บอกเล่าออกมาได้นะคะในขณะที่องค์ประกอบของนิทานก็ดำเนินไปเนาะเขาก็จะหัดเริ่มแต่งนิทานและเริ่มวางสถานที่ตัวละครแล้วก็สถานการณ์ปัญหานะคะก็จะพาเข้าไปสู่ในตอนที่2นะคะในตอนของฤดูฝนเนี่ยเด็กๆเขาก็จะเอาคำศัพท์มาพูดเล่ากันทุกวันนะว่าวันนี้สภาพอากาศเป็นยังไงแต่ว่าคุณครูจะให้เป็นเหมือนกับเป็นภารกิจแต่ละกลุ่มออกไปคนละหัวข้อแล้วก็กลับมาช่วยกันพูดให้เพื่อนๆในห้องเนี่ยฟังแล้วเข้าใจเห็นภาพได้นะคะฝึกอ่านคำศัพท์ไปด้วยคำศัพท์ที่เด็กๆเขาเอามาใช้เล่าสภาพอากาศเนี่ยนะคะในช่วงของตอนฤดูฝนเนี่ยจะมีชุดความรู้อีกก้อนหนึ่งเพิ่มเข้ามาก็คือตัวก้อนหลักภาษานะคะก็จะเริ่มวิเคราะห์สระฝึกอ่านและเขียนเรียนรู้สระเหล่านี้เพื่อประกอบในการเล่านิทานเขียนนิทานนะคะเขียนอธิบายภาพในนิทาน4ช่องท้ายที่สุดแล้ว
ก้อนความรู้3ก้อนนะคะก็คือก้อนชุดคำศัพท์ฤดูฝนก้อนความรู้เกี่ยวกับองค์ประกอบของนิทาน แล้วก็ก้อนความรู้ที่เป็นหลักภาษาจะถูกถ่ายทอดออกมาเป็นนิทาน4ช่องนะคะเป็นผลงานในตอนท้ายเทอมแล้วก็เรื่องของการสมรรถนะในการพูดเล่าโดยละเอียดนะคะก็จะมาดูกันในช่วงท้ายเทอมนี้แหละก็จะประมาณนี้เดี๋ยวขอโชว์หนังสือนิดนึงนะคะหนังสือที่ใช้เนี่ยบางเล่มก็จะเป็นเหมาะสำหรับในการวิเคราะห์พวกคำศัพท์นะเป็นขาเข้าอย่างเช่นฤดูฝนชุ่มฉ่ำเบิกบานอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของคำศัพท์ที่เกี่ยวกับฤดูฝนส่วนนิทานเล่มอื่นๆก็จะเหมาะสำหรับการวิเคราะห์องค์ประกอบของนิทานนะคะหรือการวิเคราะห์อะไรนะข้อคิดนะคะการสถานการณ์ปัญหาแล้วก็การให้ข้อคิดของนิทานอย่างเรื่องของพายุนี่ก็จะเหมาะสำหรับให้เด็กๆฝึกอ่านนะคะก็จะช่วยสนับสนุนในเรื่องของตัวหลักภาษาสำหรับภาษาไทยก็จะมีประมาณนี้นะคะเดี๋ยวถ้าเกิดมีคำถามอะไรคุณพ่อคุณแม่มาร์กไว้ได้นะคะแล้วก็เดี๋ยวถามกันตอนหลังได้เดี๋ยวคุณครูส่งต่อให้กับครูเหล่านะคะสวัสดีค่ะคุณเหล่านะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ของเทอมนี้นะคะ จะประกอบไปด้วย4บทด้วยกันนะคะ โดยที่หลังจากที่เด็กๆเทอมที่1เนี่ยเด็กๆได้เรียนรู้เรื่องจำนวนแล้วก็การแยกองค์ประกอบจำนวนไปแล้ว เพื่อเป็นพื้นฐานเนี่ยนะคะสำคัญเลยสำหรับเทอมนี้ เพราะว่าเทอมนี้เนี่ยเราจะเริ่มเรียนรู้เรื่องการบวกแล้วก็การลบนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ how many in each group เดี๋ยวคุณครูจะบอกว่าต่อไปมันคือเรื่องของอะไรและต่อไปคือเรื่องจำนวนที่มากกว่า10นะคะมีทั้งหมด4เรื่องซึ่งในภาคเรียนนี้เนี่ยเด็กๆเนี่ยจะต้องเอาความเข้าใจเรื่องจำนวนจากเทอมที่แล้วเนาะมาเชื่อมโยงเข้าสู่สถานการณ์ทั้งการบวกการลบที่เขาจะเจอในในชั้นเรียนหรือในชีวิตประจำวันนี่แหละแล้วก็เหมือนเอามาสังเกตแล้วก็มองเห็นว่าจำนวนมันมีเพิ่มมันมีลดเนาะมันมีจำนวน2ตัวเอามาทำอะไรกันแล้วทำให้ได้เกิดเป็นตัวเลขใหม่ขึ้นมานะคะโดยกระบวนการเหล่านี้เนี่ยก็จะสร้างให้เด็กๆเนี่ยรู้จักที่จะเข้าไปสังเกตสิ่งต่างๆรอบตัวเข้าไปเห็นปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นของจำนวนซึ่งเมื่อเขาเห็นความจริงตรงนี้แล้วเนี่ยเขาก็จะเอาความเข้าใจตรงนี้นะคะไปแก้ปัญหาโจทย์การบวกโจทย์การลบหรือแม้แต่แก้ปัญหาต่างๆในชีวิตประจำวันได้นะคะเดี๋ยวขอต่อไปเลยนะคะเดี๋ยวเรามาอธิบายกันเพิ่มนิดนึงบทที่1นะคะเรียนเรื่องสังเกตนะคะว่าชื่อบทเราเนี่ยเราจะไม่พูดกันตุมตามนะคะว่าเราจะเรียนบวกเรียนลบนะคะในหลักสูตรของเราเนี่ยเขาจะใช้คำว่า how many ซึ่ง how many เนี่ยมีเท่าไหร่ล่ะซึ่งเด็กๆต้องมาคิดเองว่าหลังจากที่เกิดกระบวนการต่างๆหรือเหตุการณ์เรื่องราวต่างๆในโจทย์เนี่ยเขาจะต้องแก้ปัญหายังไงมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะโดยตอนแรกเนี่ยจะเป็นพวกเรื่องราวเกี่ยวกับการบวกนะคะเด็กๆก็จะเหมือนมาพูดคุยกันว่าในการบวกมันมีเรื่องอะไรบ้างในชีวิตประจำวันเขาว่าเรื่องไหนที่มันจะเป็นการที่เอาจำนวนมาบวกกันบ้างจากนั้นเด็กๆก็เรียนรู้ที่จะต้องเหมือนถ่ายทอดเรื่องราวการบวกอะค่ะเป็นภาพนะคะแล้วพอเขาวาดรูปแล้วเนี่ยเราจะค่อยๆให้เขาแปลงเรื่องราวนั้นเป็นประโยคสัญลักษณ์ซึ่งกระบวนการนี้ก็จะเป็นกระบวนการที่จะค่อยๆให้เด็กทำความเข้าใจกับเรื่องราวทางคณิตศาสตร์ที่เป็นความจริงก่อนแล้วค่อยเชื่อมโยงเข้าสู่สัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์นะคะแต่คุณครูก็เข้าใจนะบางคนก็รู้แล้วแหละว่าอันนี้คืออะไรแล้วเดี๋ยวเราก็พอในห้องเรียนนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาแลกเปลี่ยนกันค่ะว่ามุมมองของเด็กๆเกี่ยวกับเรื่องของประโยคสัญลักษณ์เนี่ยเขาเข้าใจมันว่ายังไงบ้างแล้วเดี๋ยวเขาก็จะมาแชร์กันแล้วก็ร่วมกันหาวิธีการคิดหรือวิธีการคำนวณให้ได้ง่ายที่สุดหรือดีที่สุดในชั้นเรียนนะคะโดยกระบวนการเนี่ยเด็กๆเรียนรู้เรื่องการบวกเสร็จแล้วสุดท้ายเขาก็จะต้องสร้างโจทย์การบวกด้วยตัวเองแล้วโดยที่บทเนี้ยผลลัพธ์และชิ้นงานของเขาเนี่ยก็คือเขาจะต้องเป็นยอดนักแต่งโจทย์การบวกซึ่งเขาก็จะได้แต่งโจทย์การบวกของตัวเอง
แล้วก็เอาไปแชร์กับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ร่วมกันแก้โจทย์ปัญหา โดยเดี๋ยวเขาจะต้องมาคิดกันว่าโจทย์ที่เขามีหลาย ๆ โจทย์เนี่ยเขาจะเอาไปทำอะไรบ้างจะเอาไปทำเป็นการบ้านไหมหรือจะเอาไปทำเป็นเกมอะไรบ้างนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปก็คือพอบวกแล้วก็จะเป็นเรื่องของการลบนะคะ การลบเนี่ย ก็จะเป็นตัวเชื่อมโยงมาเลยว่า หลังจากที่แบบขอโทษนะคะ โอเค เขาก็เหมือนเดิมค่ะ เชื่อมโยงเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันที่เกี่ยวกับการลบ แล้วคุณครูก็จะแบบไปโฟกัสว่า เอ๊ะ เราเรียนเรื่องบวกไปแล้วใช่ไหม เขาเข้าใจการลบกับการบวกสับสนกันหรือเปล่า แล้วตอนนี้มันเริ่มเปลี่ยนเรื่องแล้วนะ เรื่องราวมันไม่เพิ่มขึ้นแล้วนะจำนวนมันค่อยๆลดลง แล้วถ้ามันค่อยๆลดลงมันคืออะไรล่ะ จากนั้นเราถึงค่อยมาเนี่ย ตอนนี้เราเรียนรู้เรื่องการลบกันอยู่ ซึ่งการลบก็จะประกอบไปด้วย2อย่างหรืออะไรรายละเอียดเดี๋ยวเราค่อยไปอ่านกันเนาะนะคะ หลังจากที่เด็กๆทำความเข้าใจเรื่องราวของการลบและเข้าใจความหมายของการลบและเขาก็เหมือนเดิมค่ะ เชื่อมโยงไปสู่การเขียนประโยคสัญลักษณ์ไปหาวิธีการแก้ปัญหาหาผลลัพธ์หาคำตอบ แล้วก็จบลงด้วยการที่เขาสรุปความเข้าใจทั้งหมดเกี่ยวกับการลบเนี่ยมาแต่งโจทย์การลบของตัวเองนะคะพอเราได้ผลงานการบวกการลบแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็มาดูกันอีกทีว่าห้องเราเนี่ยอยากจะเอาโจทย์ที่เรามีไปทำอะไรนะคะค่ะเรื่องต่อไปเนี่ย how many in each group เนี่ยคือการที่เด็กๆได้เริ่มสร้างพื้นฐานของวิชาสถิติค่ะโดยที่ขณะที่เด็กๆออกไปสำรวจธรรมชาติหรือออกไปทำอะไรต่างๆเกี่ยวกับวิชาโครงงานนะคะเด็กๆจะต้องทำการสำรวจข้อมูลและเก็บข้อมูลต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องสภาพอากาศในแต่ละวันในสภาพอากาศในสัปดาห์นี้ลักษณะของก้อนเมฆที่พบหรือแม้แต่จำนวนข้าวของสิ่งของที่เขาใช้อะไรอย่างเงี้ยนะคะจากนั้นเนี่ยเขาจะต้องเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วก็เอาข้อมูลเหล่านั้นมาจัดจำแนกเป็นกลุ่มและเอามานำเสนอออกมาเป็นแผนภูมิรูปภาพเพื่อที่จะใช้เป็นหลักฐานในการทำข้อสรุปบางอย่างยกตัวอย่างเช่นเขาได้ทำการสำรวจสภาพอากาศแล้วตลอดทั้งเดือนเนี่ยผลปรากฏพบว่าเนี่ยมันมีสภาพอากาศนี้อยู่จำนวนกี่ครั้งมีฝนตกกี่ครั้งมีฟ้าโปร่งกี่ครั้งหรือเมฆครึ้มกี่ครั้งจากนั้นเนี่ยเขาจึงเอาปรากฏการณ์เหล่านี้ค่ะมาสรุปเป็นข้อสรุปว่าตอนเนี้ยเรากำลังอยู่ในฤดูกาลไหนกันแน่นะคะโดยในวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยค่ะจะเป็นตัวซัพพอร์ตตรงนี้โดยการที่คุณครูก็จะพาเด็กๆเนี่ยไปสังเกตข้อมูลต่างๆในชีวิตประจำวันที่มันมีหลากหลายมีมากมายสับสนไปหมดนะคะแล้วเขาก็ต้องคิดวิธีการที่จะจัดกลุ่มข้อมูลเหล่านั้นแล้วก็เอามาเรียบเรียงมานำเสนอให้ผู้อ่านหรือผู้อื่นดูง่ายเอามาเรียบเรียงให้ตัวเขาเองเนี่ยสามารถนำเสนอให้กับคนอื่นเข้าใจได้ง่ายนะคะโดยในเทอมนี้เนี่ยเขาก็จะต้องหาหัวข้อที่เขาสนใจอยากจะศึกษาด้วยแล้วก็ออกไปทำการสำรวจแล้วก็ทำแผนภูมิของตัวเองแล้วก็เอาไปนำเสนอนะคะแล้วก็บทต่อไปนะคะตอนนี้เราก็จะเริ่มเรียนจำนวนที่มากขึ้นแล้วจากเดิมนะคะโดยที่ในเทอมนี้จะเรียนที่มากขึ้นกว่า10โดยที่ฐานของจำนวนเนี่ยจะเริ่มมาจากของเดิมของเก่าก็คือ1 ถึง 10การแยกจำนวน1 ถึง 10การนับเพิ่มจาก5นะคะเมื่อจำนวนที่มีมากขึ้นเนี่ยสิ่งที่เด็กๆจะต้องหาวิธีแก้ปัญหาก็คือเราจะทำยังไงดีให้เรารู้จำนวนเหล่านี้ให้ได้เร็วที่สุดง่ายที่สุดโดยที่เขาก็จะต้องหาวิธีเนาะในการที่จะเข้าไปรู้จักจำนวนหรือเข้าไประบุจำนวนสิ่งของเรานั้นให้ได้ไม่ว่าจะเป็นการจัดกลุ่มการนับทีละ5การนับทีละ10จัดกลุ่ม10หลังจากที่เด็กๆหาวิธีจัดกลุ่มแล้วเนี่ยเขาก็จะต้องรู้ว่าแล้วเราจะอธิบายตัวเลขหรือจำนวนเหล่านั้นยังไงดีเด็กๆหลายคนก็รู้อยู่แล้วล่ะค่ะว่า13เขียนยังไง15เขียนยังไงใช่ไหมคะแต่ครั้งนี้เนี่ยทุกคนจะต้องมาทำความเข้าใจกับเลขที่มากกว่า10จริงๆว่า1ที่อยู่ข้างหน้า5ของเลข15 1ที่อยู่ข้างหน้า5หมายความว่ายังไง5ที่อยู่ข้างหลังหมายความว่ายังไงแล้วมันมีค่าเท่าไหร่นะคะจากนั้นสุดท้ายของบทนี้เนี่ยเด็กๆก็จะได้มีการ
เอ่อเอาเรื่องของหลักเลข หลักหน่วยหลักสิบมาใช้ในการแก้ปัญหาโจทย์การบวกการลบด้วยนะคะ ในเทอมนี้ในภาคเรียนนี้นะคะ ก็ในคณิตศาสตร์ก็จะเรียนประมาณนี้นะคะ4 บทด้วยกันนะคะ แล้วก็ลำดับค่ะลำดับต่อไปนะคะ the next subject gonna be PE ค่ะ เดี๋ยวขอเชิญทิเชอร์จ้านะคะ สักครู่ค่ะ Hi, good afternoon, parents and my fellow teachers. For PE, we still do learning the basic movements in PE. We have to continue and to improve everything. So the output for that is we do challenging activities for the students, and we have to check the balance and the flexibility of the students, as well as how they gonna communicate with can you hear me? Yeah. Communicate with the teammates and friends, and and also with the teachers. Okay. So in basic movements, they have different playful movements that challenge them every time that they're gonna have a PE classes. So, well, we know our kids, they are so ส่งรูปให้เปิดไม่เห็นติ๊กต็อก okay, so we can discover the growth and abilities of the students. Nice to meet you. Nice to meet you too. Right now I'm in the middle of meeting. So ขอโทษนะคะ ขอรบกวนปิดไมค์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ Okay, the students will discover their growing abilities and build self-confidence and supporting their overall personal development in PE. So not just only in PE, of course, in their daily lives, okay? Because this is gonna be the long run for PE, we develop the fundamental skills of the students. So through this process, the students will have the activities like running, jumping, the traditional games, and even the international games that we can contribute for the students. And this can be developed the strength and balance and self-awareness while learning and solve the problem. Support teammates and follow rules and respectfully with this team. Okay, so next one. In swimming, they still have to continue the freestyle, which one is like the fun, safe water adventure. So they have to build more on confidence. So actually in term one, they're really good. They really love swimming a lot. So all the time they're gonna ask, teacher, I want to swim. Okay, but it's really good for them because they show already the ability and the confidence that they show with the teams and everyone, not just only with the friends and not only for the teachers, but for everyone. Okay, through these activities, this can teach them the safety, the water adjustment, and of course, the movements that develop in the skills that make them more confident and explore their own style in freestyle swimming. So in here, it can build more confidence in swimming, practicing the components of freestyle in their own pace, allowing them to experience personal achievements and pride in their developing abilities. Through this, being playful in the water. Yeah, kids that really love swimming. So they really love to imitate. For example, dolphin swim. They really love the frog swim, dog swimming. They really love to imitate different kinds of swimming styles. So through this, they possesses and practicing leg kicks. Students build foundation freestyle skills, water confidence, and working towards swimming in a longer distance. So later on, you will see your kids, they can swim now like 25 or 50 meters distance.
Okay, that's all for me. Thank you. Hi, good afternoon again, parents or guardians. I'm Teacher Gray, and we are down for music. I hope everyone is still okay. Yes, don't worry, we're almost done, I believe. For music, our basic unit is about pentatonic scale. If you can remember last term, we have the major scale, right? But this time we have the pentatonic scale. So our theme is 5 magical sounds creating music. You may wonder why just 5. I thought some of you may have I think most of you have an idea that the major scale has 8 notes, but why now it's only 5? Yeah, so let me explain it more to you. So the concept is musical derived from the 5 note scale. This time we will focus on do, re, mi, sol, and la. So there were 2 notes that are missing. It's fa and ti. Yeah, so this one is gonna be expressed through vocal performance, just like the same with the ensemble last Vietnam, instrumental play, and the innovative use of glass bottles as musical instruments. This one is kind of unique because this time the kids will be using the glass bottles as their musical instruments. Which they are gonna make it. And they're gonna create it by themselves. So it's kind of exciting actually for me as well. So for the learning outcomes, the students will sing and play these instruments using the C pentatonic scale. So we're gonna stick with the C scale because using the glass bottles with water is hard to move in a different scale. It's kind of fixed, just like Thai instruments, you know, they use woods. It's fixed notes. So we will still you may wonder, we will still stick with the C scale, but this time it's pentatonic, just 5 notes. So first you need to control. That's kind of important, the tempo, the duration, and dynamics based on musical symbols. They will show creativity by making and tuning glass bottle instruments to play the same scale. So working together, they will perform as a coordinated and expressive ensemble. So they will like experience this one like because the theme for year 1 is about the different kinds of weather, right? So we will not discuss everything, but we will choose one element, which is the water, okay? And of course, the glass will just sound the same if nothing is inside, right? So we will use the water as the element, and they will experiment and listen. This is more about listening skills because they will copy the sound of the fixed dough and make the glass bottle sound like dough, something like that. And yes, of course, for the output, the glass bottle music performance as an ensemble, it's consisting of a group of singers and musicians. Next slide, please. So first, phase 1, students will have to sing the pentatonic scale first. So they need to have this oral memory of the pitch first before they can create their own, right? So after this, they will have a song composition, not really like very formal one, just from these 5 notes, they will make any sound that they can create by themselves or by groups, and that's already a composition. Next slide, please. And for phase 2, here, yes, this is what I've been talking about. They will experiment, okay? They will be asked one day to bring their own glass bottle. Any glass bottle will do. And then, yes, and they will experiment with the sound. They maybe like, oh, this group will make the dough pitch, something like that. So they need to listen very well and adjust the water level. Because, you know, when using the water in the glass, the more water, the lower the sound. And the smaller the water, the higher the sound. So
in this part, this children, the kids, I mean the students will try to experiment on that part. Oh, maybe I poured too much water. Oh, it's less. It's too far from the teacher asked us to do something like that. So they will create a musical instrument from a glass bottle by themselves. And phase 3, yes, this is now the group performance, the same way that you saw last Vietnam. So yes, can we go to the photo, teacher? Yes, this one. Yeah, they can put colors actually up to them, or they can like maybe they can choose dough for green color. Yes, red. Yeah, it's gonna be up to them, and they will copy the sound of do, re, mi, sol, la, the pentatonic scale by groups, and actually at the end they will play it together as an ensemble. Next slide, please. Yes, this is the song, the weather song. Actually, the original of this is Dum Dum song. There's no lyrics or everything, but we managed to put lyrics into it. It became more fun and engaging. I hope that you will have a good time again when we see your children perform in the Vietnam for term 2. That's all, and thank you so much. สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ค่ะครูใหญ่สอนวิชาศิลปะนะคะ ศิลปะเทอมนี้ก็ยังสอนควบคู่ล้อกันไปในวิชาโครงงานนะคะ เป้าหมายของเราก็คืออยากให้เด็กๆเนี่ยเห็นความงามของปรากฏการณ์ตามฤดูกาลนะคะฤดูฝนมีความงามแบบไหนฤดูหนาวมีความงามแบบไหน ให้เด็กๆเข้าไปเล่นลองสัมผัสนะคะด้วยตนเอง จนเขาเกิดความประทับใจ แล้วพอประทับใจแล้วเนี่ยเราจะได้นำความประทับใจนั้นนะมาสร้างสรรค์งานศิลปะด้วยตัวเองนะคะอย่างในช่วงฤดูฝนงานของเรานะคะ งานของเราที่จะให้ทำในฤดูฝนก็จะเป็นเล่นกับธรรมชาติก่อน เพราะว่าหน้าฝนเนี่ยใบไม้ดอกไม้นี่สีสวยแล้วก็นิ่มนะคะเพื่อจะให้เด็กๆฝึกสกิลโดยการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กเนี่ยใช้มือนะคะลองกลัดไม้กลัดที่ใบไม้ให้เป็นรูปสัตว์ต่างๆนะคะแล้วก็เราก็จะมีการให้เด็กๆปั้นดินด้วยเราจะเลือกให้เด็กๆเลือกสัตว์รอบบึงน้ำในโรงเรียนว่าในหน้าฝนมีสัตว์อะไรบ้างแล้วเราก็ลองปั้นเป็นสัตว์ตัวเล็กๆกันนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราจะลองใช้วัสดุที่หลากหลายขึ้นเราจะไม่วัสดุนะคะให้เด็กๆได้ฝึกการทดลองทำแพทเทิร์นทำลวดลายจากการเป่าฟองสบู่จากการใช้วัสดุต่างๆในฤดูฝนเนี่ยมาลองทำเท็กเจอร์แล้วเราก็จะทำโมบายนะคะโมบายสายฟ้าสายฝนเพื่อจะเอามาตกแต่งในห้องเรียนค่ะหลังจากนั้นนะคะเด็กๆก็มันจะมีเริ่มเป็นต้นฤดูหนาวนิดๆนะคะแล้วก็จะทำงานนะคะเกี่ยวกับฤดูหนาวเช่นเกี่ยวกับลมหนาวที่พัดผ่านมานะคะก็จะมีการทำกังหันลมมีการพับจรวดกระดาษแล้วก็อาจจะมีทำการ์ดส่งความสุขในฤดูหนาวนะคะภายใต้กระบวนการเหล่านี้ค่ะคุณพ่อคุณแม่สิ่งที่คุยอยากให้เด็กๆฝึกฝนแล้วก็เพื่อให้เขาค้นพบนะคะว่าตัวเองเนี่ยมีศักยภาพในการทำงานต่างๆได้ด้วยตัวเองได้ด้วยสองมือของเขาก็อยากจะย่อยขั้นตอนง่ายๆให้เขาทำจนสำเร็จได้ด้วยตนเองแล้วก็ในระหว่างการทำงานก็จะได้ฝึกฝนทั้งการรับฟังการนะคะการแก้ปัญหาแล้วก็การทำสิ่งต่างๆอย่างเป็นขั้นตอนให้มีความละเอียดปราณีตสวยงามค่ะก็อยากจะให้ดูผลงานนะคะผลงานจะเป็นประมาณนี้นะคะคุณพ่อคุณแม่เด็กๆจะได้ฝึกหลายทักษะเลยแล้วก็งานศิลปะในเทอมนี้เราก็จะนำมาตกแต่งห้องเรียนด้วยนะคะศิลปะของป.1 เทอม 2ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะกับทุกวิชาเลยนะคะ เป็นไงบ้างคะ ท่านใดมีคำถามหรือเปล่าคะ เกี่ยวกับแต่ละวิชา หรือถ้าตอนนี้วันนี้ยังไม่มีคำถามสามารถถามเข้าพบครูประจำชั้นเป็นการส่วนตัวได้นะคะ แล้วก็ถามได้ทุกเรื่องเลยค่ะ ยกเว้นหวยงวดนี้ออกอะไรอย่างเงี้ยครูไม่ทราบนะคะ โอเคเล่นมุกสักนิดนึงเพื่อกระตุกให้ทุกคนได้ตื่นขึ้นวิชาค่ะเดี๋ยวสามารถพิมพ์คำถามมาได้เลยนะคะ ถ้าสะดวกนะคะ ไม่ต้องค่ะ วิชาภาษาไทยไม่ หนังสือไม่ต้องค่ะหนังสือที่โชว์ใช่ไหมคะ หนังสือที่โชว์เนี่ยก็คือ ต้องซื้อค่ะ เป็นหนังสือที่คุณครูใช้อ่านให้เด็ก ค่ะ ๆ ได้ยินเนาะได้ยินไหมคะ ค่ะ ได้ยินเนาะ ยินดี ขอบคุณ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเอาเป็นเรื่องแรกแล้วกันระหว่างรอนะคะ ถ้าใครแบบเกิดคิดคำถามออกก็สามารถพิมพ์เข้ามาในแชทได้เลยนะคะ ตอนนี้ค่ะ เรื่องแรกที่อยากจะประกาศนะคะ ก็เป็นประเด็นเรื่องของการจราจรนะคะ โดยที่อย่างที่แจ้งเป็นจดหมายโรงเรียนไปแล้วนะคะ เรื่องของการขอความร่วมมือไม่เลี้ยวรถด้านขวาไปทางท่าข้ามในเวลา7:15 นาทีถึง8:30 นาทีนะคะ โดยก็จริงๆก็เริ่มตั้งแต่วันนี้แล้วเนาะและอีกประเด็นหนึ่งคือถ้าใครบ้านไหนสนใจนะคะที่จะเข้าร่วมบริการรถ2 แถว รับส่งนักเรียนนะคะค่ะ ก็มีทั้งหมด3 จุดนะคะ จุดที่1สายท่าข้ามที่2สายถนนพระราม2แล้วก็สายถนนพุทธบูชานะคะ เดี๋ยวรายละเอียดถ้าบ้านไหนสนใจนะคะ สามารถสแกน QR code นี้นะคะ แล้วก็สอบถามได้เลยหรือสอบถามได้ที่ครูประจำชั้นได้เลยนะคะ ต่อไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวสไลด์ทั้งหมดเดี๋ยวส่งให้ค่ะ เดี๋ยวสไลด์ทั้งหมดเดี๋ยวคุณครูจะส่งให้หลังจากเสร็จอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้หรือวันพรุ่งนี้ประมาณนี้นะคะค่ะ และก็เนื่องจากทางโรงเรียนเนี่ยได้มีการเพิ่มมาตรการความปลอดภัยนะคะ เรื่องที่1เนี่ยที่อยากจะขอความร่วมมือเลยก็คือเรื่องของบัตรนักเรียนนะคะ และก็บัตรของผู้ปกครองอยากให้ผู้ปกครองทุกท่านนะคะแขวนบัตรผู้ปกครองทุกครั้งที่เข้ามาในพื้นที่โรงเรียนนะคะ แล้วก็ส่วนเรื่องของบัตรนักเรียนหายหรือไม่สแกนไม่มีบัตรนักเรียนสแกนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถติดต่อได้ที่ครูประจำชั้นได้เลยนะคะ ว่าเดี๋ยวเราจะแก้ปัญหาอะไรกันยังไงนะคะ แล้วก็ในเทอมนี้ก็ยังคงมีการนัดพูดคุยกับครูประจำชั้นเหมือนเช่นเดิมเดี๋ยวก็จะส่งตารางไปให้ลงชื่อเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปได้เลยค่ะต่อเนื่องมาเรื่องของมาตรการความปลอดภัยนะคะ คือตอนนี้โรงเรียนของเราเนี่ยจะเพิ่มประตู แล้วก็ประตูทางด้านสนามบาสเกตบอลตรงตึก IB นะคะ แล้วก็ประตูฝั่งโรงแยกขยะ ประตูฝั่งอนุบาล ประตูฝั่งอนุบาลคือตรงที่มันเป็นสะพานเล็กๆข้ามคลองเล็กๆกันนะคะ แล้วก็ประตูด้านหลังอาคารที่เชื่อมต่ออาสมศิลป์ที่ตลาดคุณปู่นะคะทางโรงเรียนได้ติดตั้งประตูแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะที่ล็อกประตูนะคะ แล้วประตูทั้งหมดเนี่ยจะประตูอัตโนมัตินะคะ โดยที่ประตูเนี้ยจะปิดเมื่อเวลา8:30นะคะ และเปิดอีกครั้งเนี่ยเมื่อเวลาบ่าย 2:30นะคะ โดยปิดเนี่ยหมายถึงว่าจะไม่สามารถเข้าออกได้เลยนอกจากจะใช้บัตรในการสแกนเพื่อที่จะเปิดประตูนะคะ โดยที่ซึ่งคนที่จะเปิดได้ก็จะมีพี่จป.แล้วก็คุณครูนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็หากคุณพ่อคุณแม่มีเหตุอะไรนะคะ ก็อาจจะขอให้มาก่อนเวลา8:30 นาทีหรือติดต่อที่ครูประจำชั้นได้นะคะ ว่าเราจะเข้ามาคุยกันหรือมาประชุมกันหรือเข้ามาทำกิจกรรมอะไรนะคะค่ะอันนี้เป็นประเด็นเรื่องของแบบเราเพิ่มมาตรการความปลอดภัยในโรงเรียนเนาะเพื่อความปลอดภัยของบุตรหลานของทุกท่านเลยนะคะ
ค่ะ และนี่ก็เป็นคร่าวๆค่ะ เดี๋ยวครูส่งให้นะคะ ปฏิทินภาคเรียนที่2ค่ะ ก็จะมีประเด็นเรื่องของกิจกรรมต่างๆ วันหยุดนะคะ แล้วก็วันหยดน้ำวันกีฬาสี และก็วันสุดท้ายของภาคเรียนนะคะ วันสุดท้ายของภาคเรียนแปลว่า วันนั้นเป็นวันสุดท้ายนะคะ ก็คือจะวันหยุดคืออีกวันหนึ่งนะคะเดี๋ยวส่งให้ค่ะ ว่าเป็นวันไหนเนาะ และก็กิจกรรมต่อไปนะกิจกรรมที่สำคัญมาก ห้องเรียนพ่อแม่ครั้งที่2นะคะค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้าร่วมห้องเรียนพ่อแม่ครั้งที่1ในคราวที่แล้วนะคะ ครั้งที่2เนี่ยก็เป็นวันเสาร์ที่4ตุลาคมนะคะ โดยคุณหมอวราลักษณานะคะ เป็นโรงพยาบาลมนารมณ์นะคะ ซึ่งน่าสนใจมากจริงๆค่ะ คุณพ่อคุณแม่คุณครูแนะนำทุกกิจกรรมของห้องเรียนพ่อแม่เลยนะคะ คาดหวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์อย่างมาก แล้วก็เป็นพื้นที่ที่จะให้ทุกท่านได้สอบถามผู้เชี่ยวชาญด้วยนะคะครูเราแนะนำเลยว่าต้องมาค่ะต้องมาวันเสาร์ที่4นะคะ ส่วนครั้งที่3ห้องเรียนพ่อแม่ครั้งที่3หัวข้อเวลาคุณภาพนะคะ โดยคุณหมอกิ่งแก้วนะคะ ในวันเสาร์ที่1พฤศจิกายนนะคะ ซึ่งทั้งสองท่านเนี่ยก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของพัฒนาการเด็กนะคะ ในเรื่องของออนไลน์เนี่ยเดี๋ยวคุณครูจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าอยากให้เข้ามาร่วมกิจกรรมกันในห้องน่าก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเด็นเดิมที่คุณครูเหล่าได้เคยแจ้งไปนะคะว่า ในเรื่องของการบางครั้งในเรื่องของการออนไลน์เนี่ยในเรื่องของการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวหรือเรื่องเด็กๆเนี่ยมันมีเรื่องของความอ่อนไหวเนาะมันมีบางข้อมูลที่อ่อนไหวหรืออาจจะส่งผลกระทบต่อบุคคลหลายๆบุคคลได้ อย่างยกตัวอย่างเช่นคราวที่แล้วเราก็ไม่ได้มีออนไลน์ใช่ไหมคะในเรื่องของมันเป็นเรื่องของสิทธิส่วนบุคคลในเรื่องของการเผยแพร่ข้อมูลที่เป็นความเป็นส่วนตัวอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวคุณครูก็จะแจ้งให้ทราบอีกทีนะคะ ว่าจะมีออนไลน์หรือเปล่านะคะ แต่ก็อยากให้เข้ามาร่วมกิจกรรมกันในวันนั้น แล้วก็เตรียมคำถามมาถามคุณหมอทั้ง2ท่านได้เลย คนละวันกันนะคะ อันนี้เป็นคนละกิจกรรมนะคะต่อไปค่ะหมดแล้วเนาะเดี๋ยวประเด็นเหล่านี้ก็เดี๋ยวจะแอบแนบไปค่ะ เป็นเรื่องของแนวทางการปฏิบัติลูกเรื่องแบบ เด็กๆหากเด็กๆมีไข้หรือไม่สบายเนี่ยนะคะ ก็อยากให้ขอดูอาการอยู่ที่บ้านก่อนนะคะ หรือถ้าไม่ไหวก็ขอให้พบแพทย์รักษาตัวอยู่ที่บ้านจนกว่าจะหายเพื่อลดการแพร่เชื้อภายในโรงเรียน แล้วก็เพื่อเป็นการดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของเด็กๆให้หายไวขึ้นด้วยนะคะ หมดแล้วเหรอคะค่ะ เราสู้กันมาจนถึง4:45แล้วค่ะ ทุกท่านค่ะ มีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ ก็หากมีคำถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถพูดคุยกันในแชทห้องได้หรือคุยส่วนตัวกับคุณครูได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้าร่วมการประชุมการประชุมปฐมนิเทศในเทอมภาคเรียนที่2ของเราในวันนี้นะคะหากมีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะคะ วันนี้วันรีบจริงๆเลยนะคะค่ะ เดี๋ยวเราจะปล่อยคุณพ่อคุณแม่คืนสู่อ้อมกอดของเด็กๆแล้วนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ครูเหลาบอกว่าให้เด็กๆแอบฟังปฐมนิเทศ เพราะว่า นี่เปิดไมค์ด้วย เมาต่อเหรอเนี่ย เดี๋ยวนะคะ มีเด็กๆแอบฟังหรือเปล่าครูเราบอกให้แอบฟังจะได้รู้ว่าเราเรียนอะไรกันบ้างไปแล้วนะจ๊ะขอบคุณทุกท่านนะคะ Thank you everyone